Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báiyain, aijja ar hodin beci dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói. Hás gorí re ehón zibá hotá asé íba hoddúr foóñiccé goi. Ar zon kiyólla bon goijjé, Donald Trump e nizor gale accept goijjé, añára buzí félaiyi zon kiyólla bon goijjé, aññí de yar age lóti hotá yián hoót así. Kintu yá mamela hálot keén soler, onorá beci zoruri hóbor ókkol asé, onorá fura saibolla kucíc gorí, beci lamba no goijjum, ehón tóu onorá hoi fara zorur hálot. Toi zibá agreement asé, íbar nam onorá hoilam MOU, Memorandum of Understanding. Tóu báiyain, ibá Donald Trump e sign gorí félaiyé, sign gorí zetómma félaiyé, ibá ehón ki óibo? Ibá zaiyóre hoçé foóñsibóu goi? Eilla Jinibat foóñsibóu, Switzerland Jinibat foóñsile mottor tóu mazé Iranor zibá parliament speaker asé, ar Amerikar zibá JD Vance asé, vice president, itará duni zaibóu, mane itará delegation zaibóu duwa. Leader hísabe tákibou, Iranottú leader hísabe parliament speaker Ghalibaf zibá asé íba tákibou. Yar bade Amerikattún eilla zibá JD Vance asé íba tákibou, Donald Trump no tákibou. Tóu íba zaiyóre ki goríbou? Sign goríbou, munna Donald Trump e sign gorí félaiyé, mane zein zein uore Razi Abbas zein asé, Irane zein hoiyé, Amerikaye zein, bekkúne ma sign ói giyói. Sirif ehón Iranor delegation odde Amerikar delegation zaiyóre Switzerland ma sign gorá baki asé dé. Te kessú report ma aijja tóu háilla mun mat foila lóti hotá hoó asé cúkkurbare óibo diya. Te hás gorí Iranor ze foreign minister spokesperson asé, íbar torfóttu hoódde mane zibá ki asé, endilla deal asé, íba mane ehón soler zongor hótom goríbolla MOU zibá asé, íba Jinibar mazé ki goríbou? Sign óibo, ehón mane ki gorér, ham soler. En hoiyóre Iranor ze foreign minister spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé. Tóu onorá sai report kiyólla Donald Trump e zong bon goijjé dé. Donald Trump e nizor gale hoódde zodi se zong bon no óitam, zodi se deal no goittám, Iran loi deal no gorí dóile sirif duniyair mazé 4 háftalla buli, mane 1 mac foijjonto eilla ki baki asé diya, eilla tel baki asé dé fura duniyair mazé, en gorí hoiba. Kiyólla fura duniyair mazé reserve tel ziín asé, sirif 1 mac olla buli baki asé dé. Zodi Irane deal no gorí dóile halot beci hóraf ói zaiboi. Fura duniyair economic zibá asé íba ekkuare crash ói zaiboi, collapse ói zaiboi, en gorí Donald Trump or torfóttu. Ín loi onorá báfo, Iranor Strait of Hormuz ziyán asé, yián fura duniyair ekkán hondilla sis onorá báfi yián buzí félai faribá. Fottí decór mazé 6 mac, 1 bosór, 3 mac, endilla endilla, yáttu aró beci beci foijjonto eilla reserve tel raké bái, mane dec ekkán mazé zong óiye goi, mesal, dec iánottu 2-3 mac, 5 mac fare, 1 bosór fare, indi ete din ola tel zoma raké dec iáne kiyólla raké dé, zodi se oinno mikká zong ói zaileyó tel aní faribó, yátoba nizor dec loi, honó ekkán dec loi zong ói zargoi dileyó, eto mazé tel ola aza, ín loi hamla óit fare, tará dec ekkán nizor decólla safety lla ekkán tel, safety lla buli hoidin tel ki raké, eilla zoma raké. Endilla tel fottí decóttun, fottí decóttun fura duniyaittú hoódde Donald Trump hoódde sirif 4 háfta, mane 1 mac olla tel baki asé. Zodi deal no gorí dóile fura duniyar zibá economic asé, hás gorí Amerikar lla dó báiyain hótara óibo. Fura duniyar economic zibá asé collapse ói zaibo, fottí ekkán decóttu beca beci tiañ luksan óibo, tolla buli aññí deal ibá gorí diyum hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoiyé. Tóu báiyain, hás gorí kessú time age zibá Iranor spokesperson, parliament spokesperson Ghalibaf asé, íbar torfóttu interview mazé hoiyé dé, Strait of Hormuz ottún mane tiañ lobo hoiyóre hoiyé báiyain. Strait of Hormuz ottú ki gorá zaibo? Ze jahaz ókkol zaibo, ínore luwa zaibo, añára age no loitam, ducmon ókkolor action or zoriya añárattú yián luwa foredde. Ar ducmon ókkole mane hamla goijjé tolla. Mane yar age to báiyain zibon bór Strait of Hormuz ziyan asé free accíl, fottí ekkán decólla buli free accíl, honó tiañ foicá tula no accíl. Edomma Iranor uore hamla ói giyé goi, Irane hoódde añára ducmonor hamlar duara, ducmonor action or zoriya añárattú yián ham gorá foijjé, kintu añára yián luwat tákiyum, añára Strait of Hormuz or mazé mane ki goijjum, kéyal rakíyum, jahaz ókkolor uore mane ki rakíyum, nozor rakíyum, ar jahaz ókkol zin aza tákibo, ínor uore añára safety and security ensure goijjum. Mane ín añára zimma zedún jahaz ókkol asé, ínor honó ekkán bec gom óile añára zimma loiyum, añára ki goijjum, cúndor gorí aza zedún, kintu añára tiañ loiyum. Iran hoódde añára tiañ hámaká loiyum, ze parliament speaker Ghalibaf asé báiyain, íbar nizor mukó hoiyé tiañ loibo buli, kessú time age. Tóu báiyain, hás gorí Donald Trump or torfóttu domki diyé, zodi se mane deal no goré dóile, yátoba mane deal ham no goré dóile, deal no goré dóile to mamela betal ói zaibo, ói zaibo. Mane deal gorí ba deal or mutabek deal zibá gorí, mane zin zin hotá ókkol asé, ín zodi no sole dóile, ín mutabek amol no goré dóile Donald Trump or torfóttu hoódde añára Iranor hélaf abar hamla gorá mane zong gorá cúru gorí dim, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoiyé. Tóu báiyain, házir ekkán report, munbacite report yián mazé hoódde, endilla zodi se Iranottú zodi sanction tuli félat dóile, zodi se Iranor uore zin Amerikare sanction lagai, inde tuli félat dóile, tulí félailé endilla Irane 100 foijjonto zin ki ókkol asé bái, endilla air, mane air ókkol asé, plane ókkol asé, airplane ókkol asé, endilla plane ókkol, endilla 100 foijjonto Amerikattú kinibó hoiyóre report ókkol mazé hoó giyé, mane final agreement ói baade. Etún mane final agreement ói baade sanction tulí félaibo. Endilla tulí félailé mottor endilla Amerikattún 100 foijjonto zin ki ókkol asé, jaház ókkol asé, mane zin loi public ókkol ekka aza goré dé, travel goré dé, ekkán dec arekkán decor uore foim aircraft in loibo, Amerikattú kinibó, en hoiyóre report ókkol lok fua giyé. Amerikar faida, Iranor faida, duní decor faida, cúndor gorí soli faribó. Kintu ham hás mugás faltu gorí dé duní, Israelolla bóli Amerikaye faltu gorí dé Middle East ot. Tobe en hazi arekkán dóñr zoruri hóbor óilde, zibá Canadar endilla PM asé, Prime Minister asé, ítarar hottú hoódde, endilla mane zibá Iran edde Amerikar deal asé, ibá zoriya game change óit fare, en gorí hoiba. Ki game change ói no fare, kintu game change, yián hotá cóñço no, game change ói hoilé, aró Canadar Prime Minister or torfóttu hotá yián hoó hoilé cóñço no. To yiánor mani bout kessú óit fare. To bái, házir hon settler ókkol ar endilla Palestinor uore hamla barai félaiye. Beca beci hamla ókkol gorér, zulum ókkol gorér, gór duaror mazé oin dórai di félar, gari gúrar mazé oin dórai di félar, aila zendilla fare endilla Gaza mazé kobza barar, uçí hamla gorér. Etún mazé onora só UN or torfóttu warning diyé dé, settler ókkol zine Palestinor fuain ókkolor uore hamla gorér dé asé. Te settler inore mani añára ki hoijjum, blacklist ot golai dim, en gorí UN or torfóttu settler ókkol zin asé, Yahudi ókkol zin asé, inore domki di. Mani warning diyé, tuáñra ze Palestini fuain ókkolore ki gorór, mara dóra gorór, hamla gorór dé asó, in no goijjó, in gorór dé tuáñrare blacklist gorí di félaiyum, settler ókkolore, en hoiyóre UN or torfóttu domki di. Har hotá hone fúnore, blacklist hone goríba, tará tákibo hoçé, tará zulum goríbo hoçé. Bekkún Israelor Palestinor manúic ókkolore Palestinor decót goli óre no gorér. UN or hotá dóre hono hazot no fúnor, har hana hone fúnor endilla. Buijjó né? Kintu munnat Palestini ókkolore zulum gora barai di félaiye. Lebnanor mazé yó hamla gora Israele no homar. Buijjó né? Kintu Lebnanor mazé laga hamla gora asé, ceasefire or bútore golai diddo. Yar baade kintu Iranor torfóttu warning di, Iranor military torfóttu hoódde hondilla hoilé Israelottu Lebnanor mazé hamla gora dé asé, bondo gora foribo, bondo no gorí dile mamla betal, añára hamla goijjum. En hoiyóre Iranor torfóttu no hoiyé. Toi yar baade endilla hás gorí report ekkán mazé lok fua giyé dé, endilla Hezbollah group or hamlar duara endilla fañs zon foijjonto Israelor soldier gáil óiye, en hoiyóre report mazé lok fua giyé. Añára report anda goré, yiánor mazé hoódde Hezbollah group or hamlar duara fañs zon foijjonto Israelor soldier gáil óiye border elakar mazé, en hoiyóre hoiyé. Hezbollah group e zeddúr fare eddúr juab diyat asé hamlar, buijjó né? Kintu hamlar juab dile Israel zin hamla gorer, beci public or hamla gorer, andadun hamla gorer, zinor zoriya beca beci public luksan ókkol ódde endilla lok fa zar. Tobe en házir aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí diba, channel subscribe gorí diba, ar beci kome comment mazé hoiba, fottí bái share gorí support gorí zaiba. Te házir zoro bane ehón lamba video banaile ehón chance loire ar net loire beci hosto. Tolla onorattún zoruri zin asé inore hom time hoile ar beca beci report ókkol loi asé, añí onorare no hoiddo, bekkúnore golai hoi félai dibo. Buijjó né? Assalamu alaikum.